Bapak Ibu, sanak broyot galonyo, sebelum sanak keluargo nengar isi kabar ini, mak mano kalu sanak keluargo nyiapkan buku begambar kabar iluk, dibuka dan dikinai sambil dengari kaset ini. Kalau nengar bunyi musik, lajulah buka buku begambar ke halaman depan. Ikutilah sambil kinai gambar. Gambar 1, sebelum dunio dibuat. Pertamonyo yang ado Allah dewek, belum ado dunia dibuat Allah. Belum ado jemo, binatang, laut, batang, matoari, dan barang lain. Waktu itu keleman dan kacau. Cuma bekato bae, Allah buat galo yang ado di dunio ini. Umpamo matoari, bulan, bintang, langit, dan tanah. Segalo yang dibuat oleh Allah disediokan buat keperluan jemo yang akan dibuat kelo. Gambar 2, kato Allah. Buku yang ado gambar ini dikatokan Kitab Suci. Kabar ini diambek jak di Kitab Suci. Liwat Kitab Suci, Allah becerito ngan kito. Kitab Suci nyeritokan pedio Allah dan suruhan-suruhan Allah. Allah agam ngan jemo. Kitab Suci ngenjuk tau mak mano kito selamat atau pacul jak di hukuman duso. Gambar 3, buat dunio. Udem Allah buat langet, tanah, Allah buat agi segalo macam batang, burung, ikan, dan binatang. Galonyo dibuat Allah itu iluk nian. Allah buat jemo, Allah agam becerito dan bekawan ngan jemo dibuatnyo. Allah ngangkat jemo nyadi nguasoi segalonyo. Gambar 4, Adam ngan Hawa. Lanang pertamo dibuat Allah namonyo Adam. Tino pertamo namonyo Hawa. Adam ngan Hawa idup senang di kebon namonyo Kebon Eden. Allah bekato ngan Adam, "Buah jak di segalo batang yang ado di kebon jangan dibakan. Kalu kaban nedo ngamen, nyo kusuruh, kaban kuukum." Namun Dajjal datang nipu Adam dan Hawa. Laju Adam dan Hawa makan buah nyo nedo buleh dimakan itu. Adam dan Hawa nedo nepati janji ngan Allah. Mereka bebuat duso. Laju Allah ngukum dio. Allah ngusir Adam dan Hawa jak di Kebon Eden. Tapi Allah masih agam ngan dio. Allah bejanji ngutus sughang jemo yang nolong ngabisi duso. Gambar 5, Kain ngan Habil. Adam dan Hawa beduso. Segalo jemo sanak beroyot Adam dan Hawa la beduso galo. Jemo megang kayu nak medoki Kain. Kain itu anak Adam. Tapi Kain benci nian ngan adingo Habil. Kain bedoki Habil nggut mati. Kain la beduso. Kaban dan aku gacap beduso. Cumo kito maluan nak ngakuinyo. Kito gapat kemuung, bejudi, mena gawe, nyembah patung, gawekan gawe nek senonoh. Tuhan ridat ngan duso. Gambar 6, perau besak Nuh. Jemo beroyot Adam tambah jaat bae. Jadi Allah nak ngukum galonyo. Ayik ngampo didatangkan Allah. Tapi masih ado jemo nyo percayo ngan Allah, namonyo Nuh. Allah nyuruh Nuh buat perau besak. La udem perau besak itu, Nuh ngingatkan jemo lain tobat. Tapi dio nedo pecayo kalu Allah nak ngukum dio. Gambar 7. Ayik besak atau ayik ngampu. Udem Nuh anak beranak masuk dalam perau besak, Allah ngunci duago perau besak itu. Ujan deras 40 hari, 40 malam. Laju terjadi ayik ngampu. Galonyo mampus dibatak ayik ngampu. Jemo banyak empai nak ngikut Nuh masuk perau besak. Tapi la telambat, karno Allah la ngunci duago perau besak itu. Segalo jemo di luar perau besak mati, karno nedo percayo ngan Allah. Nuh anak beranak bae nyo idup, karno Nuh taat ngan Allah. Gambar 8. Ibrahim, Sarah, dan Ishak. Ibrahim itu beroyot Nuh. Ibrahim percayo ngan Allah. Allah bejanji ngan Ibrahim dan Sarah, bininyo yang bantut, dio nak dapat anak. Nunggu dio tuo nian, empailah Ibrahim dan Sarah dapat anak lanang. Anaknyo dienjuknyo namo Ishak. Allah bejanji liwat beroyot Ishak nak datang yang ngampuni duso. Dio ngampuni kito galo-galo. Gambar 9. Musa dan perintah Allah. Musa itu beroyot Ibrahim. Musa percayo ngan Allah. Ado sehari, Allah nyuruh Musa naik ke pucuk Gunung Sinai. Di pucuk Gunung Sinai itu, Allah nyuruh Musa. Ado di gambar ini, kito nginak Musa turun jak di gunung sambil matak perintah Allah di tangannyo. Musa nyampaikan perintah-perintah Allah ngan jemo banyak. Allah ingin jemo taat ngan perintahnyo itu. Gambar 10. 10 perintah Allah. Separo perintah Allah nyo dienjuk tau jak di Musa di gambar ini. Gambar di kidau pucuk, jangan nyembah patung atau bendo-bendo keramat. Gambar tengah pucuk, dalam seminggu ado 6 hari untuk mencari. Hari ketujuh untuk bedadu dan untuk ngadap Tuhan. Gambar di kanan pucuk, anak-anak jangan kurang ajar ngan jemo tuo. Gambar di kidau bawah, jangan munuh jemo. Gambar di tengah bawah, jangan mena gawe, jangan linjang ngan jemo lain selain ngan bini dewek. Gambar di kanan bawah, jangan ngentet, jangan kepengen ngan reto jemo. Kalau kito taat ngan perintah Allah, idup kito senang. Gambar 11. Korban ngapus doso. Waktu zaman Nabi Ibrahim dan Nabi Musa nye tu, kalu ado jemo bedoso, Allah nyuruh nyembelek kambing. Jemo itu ngorbankan kambing tando nyesali doso. Kini kito nedo agi nak nyembelek kambing atau binatang lain untuk ngapus doso. Karno Allah la nyadi jemo, yaitu Isa Almasih. Dan Isa Almasih la mati ngentikan hukuman doso kito. Isa Almasih dibagali nggut mati, tapi pada hari ketigo yo balik idup lagi. Seharusnyo kitolah yang ngambin doso kito, karno kito la banyak bedoso. Tapi karno Allah agam ngan kito, jadi diambiknyo dewek, supayo kito percayo ngan dio nedo mati binaso, tapi idup selamo-lamonyo. Kalu kito ngakui doso kito dan percayo ngan Isa Almasih, segalo doso kito diabiskan la Isa Almasih. Gambar 12, malaikat dan Maryam. Mak ini caro Isa Almasih datang ke dunio ini. Dio nepati janji Allah ngan Adam dan Hawa. Ado sughang gadis namonyo Maryam. Dio masih gadis, belum pernah campur besamo lanang. Dio la tunangan ngan lanang namonyo Yusuf. Ado saghi malaikat Allah datang dan bekato ngan Maryam, "Roh Allah nak buat dengan busung besak, kupik lanang. Kupik itu namonyo Isa Almasih." Malaikat itu ngatokan ngan Yusuf, tunangan Maryam, lewat mimpi. Yusuf sanggup ngambik Maryam jadi bini. Tapi Yusuf nedo buleh campur ngan Maryam, nggut lahir Isa Almasih. Isa Almasih yang pacak nyelamatkan jemo bedoso. Gambar 13, kelahiran Isa Almasih. Kiro-kiro 9 bulan udem itu, ado semalam Maryam beganak kupik lanang. Malam itu jugo malaikat Allah datang ngan kelompok yang madangkan kambing dio. Rombongan malaikat bekato, "Malam ini nyo ngapuskan dosonyo dijadikan Allah la lahir. Namonyo Isa Almasih." Udem itu yang madangkan kambing pegi nontoti Isa Almasih nak sujud ngan dio. Isa Almasih lah yang pacak ngapus duso kito. Gambar 14. Isa Almasih jemo biaso. Isa Almasih la nyadi besak samo dengan yang lain. Di gambar sebelah kidau, kito dapat nginak Isa Almasih waktu dio la beumur 12 taun. Dio la pacak ngajar apo dio Allah ngan kiai-kiai. Isa Almasih keruan galo karno dio Allah. Di gambar sebelah kanan, kito nginak Isa Almasih la beumur 30 taun. Dio dang ngajar jemo banyak. Ado jemo nyo pecayo, tapi ado nyo nedo pecayo kepada Isa Almasih. Tapi Allah bekato bahwa Isa Almasih yolah Allah dewek. Allah agam kito taat ngan ajaran Isa Almasih. Gambar 15. Isa Almasih buat mukjizat. Allah yang kito pecayo itu namonyo Isa Almasih. Dio hebat nian dan bekuaso. Isa Almasih lebih bekuaso jak di Dajjal dan dokon. Kinak gambar di sebelah kidau. Isa Almasih pacak ngubati jemo buto. Kinak gambar di tengah. Isa Almasih ngidupkan jemo mati. Kinak gambar di sebelah kanan. Isa Almasih pacak bejalan di pucuk ayik. Isa Almasih sanggup nolong idup kito, karno Isa Almasih adalah Allah yang bekuaso. Gambar 16. Isa Almasih disikso. Isa Almasih beperangi baik dan nedo beduso. Isa Almasih ngajarkan pedio Allah, dio ingin galonyo percayo ngan dio. Isa Almasih ngenjuk tau ngan jemo banyak, ngatokan kito ini la beduso galo. Jadi dio murik. Laju dio nangkap Isa Almasih. Isa Almasih dio bedoki. Dio ludai dan diguyui. Namun Isa Almasih nedo melawan. Ngapo sebabnyo? Karno Isa Almasih sanggup disikso mak itu. Bekendak nak nanggung hukuman duso kito galo. Gambar 17, Isa Almasih di kayu salib. Udem dio bedoki Isa Almasih, dio salibkan Isa Almasih di kayu salib. Tapi Allah ngatokan kematian Isa Almasih itu sebagai korban doso kito. Isa Almasih nanggung doso aku dan kaban sampai mati. Kalu kito ngaku duso dan percayo ngan Isa Almasih, kito diselamatkan. Apo dengan galak percayo ngan Isa Almasih? Galak apo nedo ngatokan terimo kasih ngan Isa Almasih yang nanggung doso dengan? Gambar 18, Isa Almasih idup agi. Udem Isa Almasih digantung, ado sughang kanco Isa Almasih ngoborkan Isa Almasih. Isa Almasih dikoborkan di dalam kobor di bukit batu. Udem itu, duago kobor dikatup ngan batu besak. Tigo aghi udem itu, Maria dan kanco-kanconyo datang ke kobor. Tapi Isa Almasih katek agi di sini. Isa Almasih idup agi. Sampai mak ini aghi, Dio tetap idup. Kalu nak badoa ngan Dio, Isa Almasih dengar doa kito, gacap nginak idup kito. Gambar 19, Thomas. Udem Isa Almasih idup, banyak jemo betemu ngan Dio dan becerito ngan Dio. Ado sughang murid namonyo Thomas. Dio nedo nginak waktu dio ngancakkan Dio. Jadi Thomas nedo percayo bahwa Isa Almasih idup agi. Kato Thomas, "Sebelum aku nginak ikas luko paku di tangannyo, aku nedo percayo Dio idup agi." Jadi Isa Almasih datangi Thomas dan nginakkan ikas luko. Nah, baru dio percayo Isa Almasih idup agi, karno dio nginak dewek. Tapi Isa Almasih agam supayo kito percayo ngan Dio, walaupun belum nginak Dio dengan mato dewek. Gambar 20. Isa Almasih naik ke surgo. Udem Isa Almasih idup 40 aghi, lalu Dio ngajak murid-muridnyo ke bukit. Isa Almasih bekato, "Kini Aku nak naik ke surgo. Udem Aku pegi, kamu seharusnyo ngenjuk tau sapo Aku ngan jemo banyak. Katokan bahwa Aku la udem disalibkan untuk nanggung ukuman duso segalonyo. Dan segalo jemo yang percayo ngan Aku, dosonyo Kuapus. Kelo bulih sauma ngan Aku di surgo." Laju murid-muridnyo nginak Almasih naik ke surgo. Laju duo malaikat datang dan bekato ngan murid-murid Isa Almasih, "Satu aghi kelo pasti Dio datang agi. Dio nak ngangkat galo jemo percayo ngan Dio balik ke surgo." Galak apo nedo percayo ngan Isa Almasih, kelo pacak ke surgo? Gambar 21. Kayu salib. Kayu salib ngingatkan kito ngan sayangnyo Isa Almasih. Isa Almasih nedo bedoso. Namun mak itu, Dio galak dibedoki dan mati disalib, nak nanggung ukuman doso kito, yaitu doso dengan ngan doso aku. Udem mati, Isa Almasih idup agi dan netap di surgo. Mak ini, Dio siap nolong jemonyo percayo ngan Dio. Kalu kito ngakui doso kito dan percayo ngan Isa Almasih, doso kito diapuskan. Kelo kito bulih netap ngan Allah di surgo. Gambar 22. Duo jalan. Isa Almasih ngatokan ado duo jalan, yaitu jalan libar dan jalan sempit. Tiap jemo jak di lahir la ado di jalannyo libar. Jalan libar nuju ukuman dalam nerakonyo nedo padam. Kalu jemo percayo ngan Isa Almasih dan taat ngan suruhan Dio, jadi dio pindah jak di jalan libar ke jalan sempit. Jalan sempit nak nuju idup samo Allah di surgo. Galak nedo dengan pecayo ngan Isa Almasih dan bejalan di jalan yang sempit? Kalu galak, katokan ngan Isa Almasih mak ini. Isa Almasih, aku ngakui aku bedoso. Aku percayo ngan Isa Almasih yang mati di salib untuk nanggung hukuman doso-doso aku. Tuhan, ampuni aku dan ubahlah idup aku. Aku galak netap ngan Allah di surgo. Terimo kasih, Isa Almasih. Amin. Kalu galak nian, katokan ngan Isa Almasih, dio ngangkat kito galo nyadi anak Allah, dan Allah nyadi bapang kito. Gambar 23, anak-anak Allah. Jemo nyo percayo ngan Isa Almasih mati nak nanggung hukuman dosonyo. Doso orang itu diampuni. Isa Almasih akan mengubah idupnyo menjadi lebih ilok. Jemo la udem ngalami ini dikatokan jemo nyo la pecayo. Dio pacak mantau Allah itu Bapang, dan dio disebut anak Allah. Allah agam ngan jemonyo nyo bemacam-macam suku bangsa. Di gambar ini kito kinak Isa Almasih dang nyambut segalo jemo nyo la udem percayo ngan dio. Allah agam ngan dengan dan ngan aku. Percayo ngan Isa Almasih nyadi anak-anak Allah. Gambar 24. Isa Almasih ngan Nikodemus. Dalam gambar ini, kito nginak Isa Almasih sedang becerito ngan kiai, namonyo Nikodemus. Isa Almasih ngenjuk tau, segalo jemo pacak masuk ke surgo, tapi nak diubah tabiatnyo. Hanya Roh Allah nyo pacak ngubah tabiat jemo. Kito dewek nedo pacak, walaupun ngan segalo kelakuan kito. Karno kito galo la bedoso. Ngaku doso dan percayo ngan Isa Almasih pacak ngapus doso kito. Jadi, Roh Allah pacak ngubah roh kito. Lalu, Nikodemus ngakui dosonyo dan percayo ngan Isa Almasih pacak nyelamatkan dan pacak ngapuskan dosonyo. Mak mano doso kapu dengan? Gambar 25, Roh Allah turun. Waktu Isa Almasih di dunio ini, dio bejanji nak ngirim Roh Penolong ngan murid-murid dio. Udem Isa Almasih balik ke surgo, murid-murid dio ngumpul dan bedoa besamo-samo. Tau-tau Roh Allah turun dan masuk ke badan jemo itu. Roh Allah ngenjuk kuaso ngan kito untuk nggawekan perintah Isa Almasih. Roh Allah nolong dan muat ati jemo senang. Roh Allah nolong kito untuk ngerti kato Allah. Roh Allah masuk ke badan jemo yang nyerahkan idupnyo ke Isa Almasih. Jemo nyo la udem percayo, nedo ado gunonyo minta tolong ngan roh lain. Roh Allah galak nolong jemo nyo la udem percayo, tapi untuk nyenangkan Allah. Gambar 26, bejalan dalam terang. Jemo nyo nedo percayo ngan Isa Almasih, samo ngan jemo nyo bejalan di keleman. Dio tesesat dan telabo, karno katik lampu. Dio perlu sughang jemo nyo dapat ngenjuk tau jalan benar dan jalan salah. Jemo nyo la udem percayo ngan Isa Almasih, samo bae bejalan di dalam terang. Karno Roh Allah nunjukkan jalan untuk jemo itu. Roh Allah nerangi jalan kito ngan kato Allah. Gambar 27, toat ngan kato Allah. Jemo nyo la udem percayo adolah Isa Almasih nuannyo. Karno idupnyo harus nyenangkan ati Tuhan. Dio harus taat ngan perentah Isa Almasih dan rajin sembayang. Dio senang bedoa dan senang nengakan kato Tuhan. Kitab Suci ngatokan, kebilo jemo yang udem pecayo nedo bule mena gawe, belago, ngentet, nyembah patung, atau roh jemo mati. Dia harus bekawan galo dengan jemo. Gambar 28, keluargo nyo la percayo. Keluargo nyo la udem percayo harus idup sesuai ngan kato Allah. Laki la udem percayo sayang ngan bini. Bini nyo la udem percayo harus taat ngan laki. Laki bini harus setio dan nedo bule ngamau. Saling bantu, harus ngasuh anak iluk-iluk, ngajarkan apo itu Isa Almasih ke anak-anak dio. Keluargo yang iluk harus bedoa tiap ari. Gambar 29, agam ngan jemo lain. Allah nyuruh jemo percayo untuk agam ngan segalo jemo, termasuk ngan jemo jaat ngan dio. Di gambar sebelah kidau, kito nginak ado jemo beduso bemusuhan. Tapi mak ini dio la beilukan agi. Di gambar sebelah kanan, kito nginak sughang jemo dang nolong jemo petako. Padahal dio itu dulu musuh suku dio. Jemo nyo la udem percayo harus bebuat baik ke segalo jemo dan maafkan jemo besalah dengan dio. Kalo kito memaafkan jemo lain, jadi Allah ngampuni doso kito. Gambar 30. Isa Almasih yang berkuaso. Di gambar ini dapat kito kinaki jemo beduo dang nyila patung, azimat, dan bendo-bendo keramat. Jemo yang percayo ngan Isa Almasih nedo bule minta tolong ngan dokon, patung, azimat, benda keramat, atau roh jemo mati. Karno Isa Almasih lebih bekuaso dari segalonyo. Kalu dengan beidapan atau takut, jangan minta tolong ngan dokon, patung, azimat, atau roh jemo mati. Minta tolong ngan Isa Almasih, berdoalah ngan Dio, katokan apo yang diperlukan. Isa Almasih agam nian ngan kito. Isa Almasih nengar doa kito dan siap nolong kito. Gambar 31, ngusir Dajjal. Gambar ini kito nginak ado jemo sughang dimusuhi Dajjal. Segalo tali dan rantai untuk ngebat dio pacak diputuskannyo, karno Dajjal yang masuk dalam dio gagah nian. Isa Almasih datang dan ngusir Dajjal cak jemo itu, karno Dajjal takut ngan Isa Almasih. Jangan percayo ngan Dajjal, karno Isa Almasih lebih bekuaso jak di Dajjal. Kalo dikucaki Dajjal, jangan minta tolong ngan dokon. Minta tolong ngan Allah. Sebut bae namo Isa Almasih. Isa Almasih ngusir dajjal-dajjal itu. Gambar 32, ngikut Isa Almasih. Hantu dan Dajjal musuh Isa Almasih, dan jugo musuh jemo-jemo nyo la udem pecayo. Dajjal berusaha nak nipu jemo la pecayo, supayo nedo teringat ngan Allah. Dajjal buat jemo pecayo bepikir ngan sen terus, baju dan reto lain. Tapi jemo nyo la udem pecayo harus taat ngan Allah. Tapi jemo nyo la pecayo nedo galak ngutang. Jemo itu teringat janji Tuhan, yaitu pedio dio nak anyo diadokan oleh Isa Almasih. Gambar 33, jemo pecayo ngulang beduso agi. Di gambar ini, kito nginak anak lanang, banyak doso. Dio ngamburkan sen jak di bapangnyo. Dio menagawe, bejudi, dan ngambur-ngamburkan sen sekendak ati. Udem sennyo abis dan kanco-kanconyo belaghi galo, dio empai nyesal. Dio balek ngan bapangnyo agi sambil minta ampun. Karno bapangnyo agam ngan dio, dio diampuni dan diterimo agi. Kalo kito jugo buat doso, kito jugo harus nyesal dan betobat. Kito ngakui doso kito ngan Isa Almasih. Isa Almasih sayang ngan kito. Isa Almasih pasti nerimo kito. Tuhan bejanji, kalo kito ngakui doso kito, Tuhan jugo setio ngan kito. Jadi, Dio ngapuskan segalo doso dan kejahatan kito. Gambar 34. Jemo baidapan. Galo jemo, baiknyo la pecayo ataunyo belum, galonyo pacak baidapan. Di gambar ini, kito nginak ado jemo sughang dang molek baidapan. Jemo pacak baidapan karno makan makanan nyo nedo iluk dimakan, karno minom ayik mata, dan karno nedo sayang ngan badan. Jemo jugo pacak baidapan karno kemasukan Dajjal, karno pergadanan. Kalo jemo la pecayo baidapan, apo nak digawekan? Bedoalah ngan Isa Almasih. Isa Almasih pasti nengar doa kito. Isa Almasih pacak badukan kitonyo baidapan. Kalu ado doktor dan umah sakit, boleh baubat. Isa Almasih makai ubat-ubatan supayo kito sehat. Tapi jangan pegi ke dokon. Minta ngan Isa Almasih bae, karno lebih bekuaso jak di siapo bae. Gambar 35, jemo mati. Kalo jemo la udem percayo ngan Isa Almasih, kalo dio mati, badannyo dikoborkan. Tapi rohnyo diangkat ke surgo, karno dosonyo la diapuskan oleh Isa Almasih. Tapi nyo belum pecayo masuk ke nerako, sebab dio masih bedoso. Mak mano kalo kini dengan mati? Apo segalo doso dengan la diampuni, mangko pacak masuk ke surgo? Gambar 36. Badan Isa Almasih. Bagian badan kito ado galo gawinyo dewek-dewek. Umpamonyo, mato untuk nginak, mulut untuk bekato, telingo untuk nengar. Kalu ado sikuk bae nyo sakit, seluruh badan sakit galo. Allah ngatokan, segalo jemo nyo la pecayo, dio bagian badan Isa Almasih. Isa Almasih bagian dari badan itu. Nyo udem pecayo dapat gawinyo lain-lain pulo. Umpamonyo, bekhotbah, nyadi guru, zikir, nolong jemo, dan banyak macamnyo agi. Segalonyo jemo pecayo nyadi saksi Isa Almasih. Nyo la udem pecayo harus saling sayang dan saling tolong. Gambar 37. Bekumpul nak semayang. Allah nyuruh tiap Ahad kito harus nyiapkan waktu beranti semayang ngan Tuhan. Segalo jemo nyo udem pecayo harus ngumpul besamo peranti bedoa, zikir ngan Allah, ngan negakkan ajaran Tuhan. Sughang jemo nyo sungguh-sungguh pecayo, pacak ngajar jak kato Allah. Jemo nyo udem pecayo selalu memperingati hari kematian ngan hari idup agi Isa Almasih sampai dio balik agi. Gambar 38, Isa nak balik agi. Mak ini Isa Almasih ado di surgo. Lain hari, dio kelo pasti balik agi ke dunio ini. Amun dio datang agi, nyadi segalo jemonyo la udim pecayo nak diangkat ke surgo. Tapi jemonyo nedo galak pecayo ngan Isa Almasih, nak ditinggalkan ngan diukum di dalam nerako. Jemonyo belum betobat, ngan idupnyo belum berobah, jugo nak diukum. Apo kapo dengan la siap, amun Isa Almasih balik agi mak ini aghi? Gambar 39, ngasilkan buah. Jak di batangnyo, kito ngarapkan nginak buah. Daan nyo nedo bebuah, ditetak ngan disilap dalam api. Isa Almasih ngenjuk contoh badannyo umpamo batang. Segalo jemo pecayo ngan dio umpamo daan-daannyo. Jak jemonyo udim pecayo, Isa Almasih ngarapkan timbul buah-buahnyo iluk. Nyo dimaksud ngan buah-buah itu nyelah nyayangi jemo lain, ado kesenangan, toat sembayang, sedio nolong, jujur dan idup bersih. Buah-buah itu kinaan dalam idup jemo nyo la udim pecayo karno kuaso Roh Allah. Idup jemo nyo la udim pecayo ngan Isa Almasih harus lebih iluk jak di idup nyo lamo. Gambar 40, nyeritokan ngan jemo lain. Apo kapo dengan la udim percayo ngan Isa Almasih? Kalu kapo dengan benar-benar percayo, ceritokan ngan keluargo kapo dengan bahwa Isa Almasih iluk nian. Katokan jugo dengan kanco-kanco kapo dengan bahwa Isa Almasih nyayangi kapo dengan jugo. Kecekkan bahwa ati dengan la udim tenang, ngan nedo takut agi ngan Dajjal atau antu. Isa Almasih la nyiapkan bada di surgo untuk kapo dengan nyo sungguh-sungguh pecayo. Kecekkanlah ngan segalo jemo, la ado bada di surgo untuk jemo nyo galak pecayo ngan Isa. Mak itu jugo ado bada ukuman peranti jemo nyo nulak Isa Almasih. Kecekkanlah bahwa Isa Almasih nak nyelamatkan segalo jemo supayo nedo diukum di nerako. Galak nedo dengan ngenjuk tau tentang Isa Almasih? Pikirkelah hal ini iluk-iluk, ngan ambeklah keputusan yang tepat. Isa Almasih memberkahi kapo dengan.